Ku ye pïïr ke cï kɔn bɛ thɔ̈ɔ̈r, në cïn pïïr de Wun Nhial yen wälɛ̈k ye. Cïn wɔ kï muk cïn wɔ bï nɛn nhial. Ke lɛc de, ke lɛc de, ke lɛc de Bɛ̈nyda min pïïr. Në Yecu man cï gum në ɣɛn, riɛmde pïïr ë kuïr bɛ̈ɛ̈r, riɛmde raan ajiëc. Yeŋö yöŋ në riɛm ë päl ë rɛcda piɔ̈u? Guɔm cïn gum na yïn ɛn pïïr athɛɛr ku thiëër. Ke ye riɛm wä wak piɔ̈ɔ̈th, piɔ̈u ye cuɔl në cuk. Atën diɛn awänyde kënë riɛm de piɔ̈u. Riɛm gum ye cï yen ŋɔ̈ŋ, ye ye wä cïn nïïm. Në guɔ̈p piɔ̈ɔ̈th cï wɔ ke riɛm cï kueen wɔ. Kuɛth wɔ Bɛ̈nydït miɛt, piɛth kuɔ ye daai. Yïn ë ke ya riɛlda, buk yï piɔ̈u ya looi. Ke cï röt dɛl en luɛɛl, në rɔtdu Bɛ̈nydït. Thank God ba tueŋ tëde yɔŋdït ku cï thɔ̈ɔ̈r bɛ̈n, tëde thɔ̈ɔ̈r ku tëde ya, kënë thiëëc cï riɔ̈c në thɔ̈ɔ̈r, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiëër, ɛn bï dhil lɔ të cï lɔ lɔ. Agut cop dɛɛr nyin de Jordan, gut ba piɔ̈u cï mat ya them, kënë thiëëc cï riɔ̈c në thɔ̈k. Ɛn tëde nhiëër, ɛn bï dhil lɔ të cïn lɔ̈k lɔ̈k. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ɛn cï raan tök aca tïŋ, ku ɛn aca lueel ɣɔn, acɔk a raan tök aca tïŋ kan göl. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, amin. An nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ɛn ke bɛ̈n ba wɛ̈t Nhialic ba cï ciɛɛr, kënë awut ke Nhialic ye köölë. Wek kɔc bï bɛ bɛ̈n alë yadë, wek ca ke loor, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Buŋdɛn ben wɔk röth miëth thïn ye köölë, ë buŋ Nyuɔɔth. Ë buŋ Nyuɔɔth, na yïn ye raan ya kuany cök wäär, ke ɛn cï wëët ë buŋ Nyuɔɔth cök dït ë 1, ku cök 2, ku cök 3, ku cök 4. Ku köölë, ɛn bï wëët ë cök 5. Ke ba kɔn looi, ë ŋadï ka ba kueen. Ë yen ë cök 5, yen ka ba kueen, ku buk jal lɔ ë këdɛn, ben wɔ jam, bï Nhialic bï miɔ̈c wɔɔk. So, na tɔ̈ Bible kënë yïn, ke yïn bï buŋ Nyuɔɔth aba liu. Nyuɔɔth cök dït ë 5, ku ka ba kueen ë thoŋ Jiëŋ. Aba kueen ë thoŋ Jiëŋ ë lek jɔt. Ciɛɛr abuk gɔl ë cök thiin ë 1, ku lok ku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin ë 14, ë cök 5. Bible ë jam ëlë, alueel guɔ kitab ŋëm në cin cuëc de yen man ye rëër në thöny nɔm, kitab cï gɔ̈ɔ̈r yic ku gär kɔ̈u, ku cï nuat thok në adök ke dhorou. Guɔ malaika arëër ŋëm në jam në röt dït, ee yeŋa piɛth bï kitab liep, ku ba adök kuɛk wei, ku ba adök kuɛk wei. Go cïn raan paan nhial, ku në tiɔm nɔm, ku në piny thar, raan lëu kitab në lip ka ŋëmic. Guɔ dhiau arëët, në kë cïn en raan cï yök në piɛth bï kitab liepic ku ŋëmic. Go raan töŋ de röör dïïr, go a yɔ̈ɔ̈k, ë dun dhiau ŋëm, cuëër de dhiën de Juda, mei de David, ë tiëm bï kitab liepic, ku kuek adök wei ke dhorou në yekɔ̈u. Ku ŋëm nyɔk në kääc në kam de thööc kenë läi ye pïïr ke ŋuan, ku në röör dïïr cï liic, cï kë cï nɔ̈k. Ku nɔŋ tuŋ ke dhorou, ku nyïïn ke dhorou, ka ye jak dïïr, ka ye jak dïïr ke Nhialic ke dhorou, cï ke tuɔɔc në tiɔm nɔm ëbɛ̈n. Go bɛ̈n, ku lööm në cin cuëcde yen man rɛ̈ɛ̈r në thöny nɔm. Wën ë cï kitab lööm, go läi ye pïïr ke ŋuan, ku röör dïïr ke 24, ë ke muk ŋɛk ke thom, ku töny ke wën jënë cï thiäŋ në wäl nyïr, ka ye ya lɔ̈ŋ de kɔc cï thieei. Gokï röt cuar piny në nyɔŋ nɔm, ku yïkï dit jöt ket, ku yïk dit jöt ket, yïk jam. Ye yïn ka piɛth në lööm de kitap, ku ba dök kuɛ wei, në kë cïn yï nɔ̈k, ku ca kɔc ɣɔɔc, ku ca kɔc ɣɔɔc Nhialic në riɛmdu, në dhïnic ëbɛ̈n, ku në thokic ëbɛ̈n, ku në juööric ëbɛ̈n, ku në wëlic ëbɛ̈n. Ku ca ke looi ke ye ka ke cieŋ de Nhialinyda, ku yïk bäny ke ka ke Nhialic, ku bïk piny ya dɔk nɔm. Guɔ nyin jɔr, ku piɛŋ malaika juëc, piɛŋ ke röth, ë ke yuel thööc, ku läi ke ŋuan ye pïïr, ku röördït, ku ciinden ë ye biän abur thiëër në biän abur thiëër, biän abur në biän abur. Ë ke jam në röördït, ye nyɔk ë cï nɔ̈k, yen ka piɛth bï riɛl lööm, ku naŋ käŋ, ku nyiny de käŋ, ku aŋök, ku riëëu, ku nhuɔɔm, ku athiɛɛi. Ku piɛŋ këriëëc ëbɛ̈n cï cak, kë tɔ̈ paan nhial, ku kë tɔ̈ në tiɔm nɔm, ku kë tɔ̈ në piny thar, ku kë tɔ̈ bɛɛr, ku këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ në keyiic, piɛŋ keek në jam. Ye ke wu bï athiɛɛi, ku riëëu, ku nhuɔɔm, ku cieŋ, bïk ya tɔ̈ kenë yen, yen man ye rëër në thööc nɔm, ku të nɔŋ nyɔk athɛɛr wadä. Go läi ke ŋuan ye pïïr jam, ye Amin, ku cuɛt röördït röth piny duurkë. Kë ca kueen tënë ë wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec, ë buŋ Nyooth, cök dït 5, ciɛɛr ë gal ë cök thiin ë 1 agut cï thökde, man yen ye 14. Amin. Gurku wɔ nhïïm piny läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔɔrda ë tënɔŋ yïn. Baba, wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, alɛɛc ka dhuk yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, në ka cïn piɔ̈u ka wɔ cïn wɔ muk wäär aköl, aba wɔ bɛ bɛ̈i kööl cït kööl, ku ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, Baba. Alɛɛc ka dhuk yï Baba, cïn raan wɔɔk lëu bï tɔ̈ tënë të cïn yïn. Ku kacdun yïn piɔ̈u kac në wɔɔk në thaa thok ëbɛ̈n, yïn wɔ päl kärɛc, ku na cuc ca luɔi kärac. Ku dhiackï nhiaar wɔɔk, Baba, ba wɔ tuɔ̈c wän töŋdu Yecu Kërtho, bï bï gum ku bï bï thou në kɔc rac cï ëmëndɛn, Baba. Ku dhiackï yïn kɔc piɔ̈u. Yïn ë go wɔ nhiaar alɔ ke wɔ ŋoot ke wɔ cath rɛɛcic, ku bɛ̈i wɔ bei, ku tuɔ̈i wɔ wëndu, ku wak wɔɔk në riɛm de wän töŋdu Yecu Kërtho. Yen Bɛ̈nydït, alɛɛc ka dhuk yïn në ka piɛth ye ke luɔi wɔɔk në pïïric. Baba, na ca wɔɔk ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, ke na wutkun daai, ke yïn thiëc ku ba wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, Baba. Yïn ka bï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r ë ka buk ke looi yiic ye köölë. Ku yïn ka bï dhëlda ya meeric, ku yïn ka bï dhëlda ya gër. Në kë ye cïn en kë yoku tïŋ, ee yïn ke nyinda, ku yïn ke wɔ ɣɔ̈ɔ̈m, Baba. Yen ɣɔ̈m wɔɔk ë cin cuicdu, yïn Nhialicdït, agut cï kööl bïn wɔ jɔr. Ye wɔɔk ca looi piɔ̈ndu, Baba. Na cu ye roor kïn dhuk wɔ nhïïm. Wɔ bɔ̈ yïn nɔm ëtënë buk röt miëth në ke wël piɛthkun ke yïn, Baba. Në kë cïn ë lueel ye kitam yic ëbɛ̈n, lueel laarkë wɛ̈t ë Nhialic bï, ɣɔn cïn wɛ̈t ke yɔ̈ɔ̈k, lueel laarkë wɛ̈t ë Nhialic bï, ku bï la piŋ në juöör ëbɛ̈n. Baba, kucku man adë ke kɔc kɔ̈k ku wɔɔk bï ya kɔc ba ke lɔc. Na ca wɔ lɔc ye kööl, Bɛ̈nydït, kïn ke bï dhiac kïn yïn wɔ riɛɛr, cï riɛɛr ɣɔn ca yiɛ̈n awut ku yï Petero kenë yï Paulo. Acïn tëde lëu ben wɔ riɛɛr yök thïn, ku acïn tëde lëu ben wɔ nyic yök thïn, ee yïn ëtök, Baba. Yen cɔ awutku ca piŋ, ku thiɔ̈ŋ ɛn ë nyic, Baba, ku thiɔ̈ŋ awutku në nyic. Kënë aca thiëëc yïn ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Awut ke Bɛ̈nydït again, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, na yïn ë raan bɔ̈ në kë yïn cï gääu, kë yïn ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Again, ɣɛn nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, cï bɛ̈n, ba wɛ̈t Nhialic ba bï share. Na yïn ye raan ya kuany cök wäär, të nɔŋ yïn të cïn ë tïŋ wäär, të cïn bɛ̈n wäär, ke ɣɛn cï wëët ë buŋ Nyuɔɔth. Nyuɔɔth cök dït 1, cök dït 2, cök dït 3, ku cök dït 4. Ku buŋ Nyuɔɔth ë buŋ cïn Nhialic ë wɔ thɔn, ë wɔ thɔn nhïïm ë yen. Acï lueel ku lueel, ka kɔɔr bï laar bei, ku ka kɔɔr bï nyic. Ku ye yïn abï nyic, ee yïn ku ɣɛn. Acï lueel thïthiëëi, ënɔŋ raan ye buŋ kueen, ku thïthiëëi, ënɔŋ raan bï buŋ ya piŋ, wël ke buŋ bï ke ya piŋ, ku muk keek. So kënë kë cïn wɔ, cïn Nhialic de pan nhial, not only cï wɔ deŋ cïn yen, but aluel bï wɔ thieei. So dun a thieeidu, dun cä nɔŋ kë jɔtë. Nhialic de pan nhial aluel bï wɔ thieei, të yen wɔ buŋ, të yen wɔ kë kueen, ku të yen wɔ kë ye lueel yoku muk. So kënë abï tɔ̈ ya kënë yïn, ku ka bï tɔ̈ ya kënë ɣɛn. Any chance dun ca ya yök, ke ye piŋ, ee kë ye buŋ ye lueel. Anɔŋ raan ca bɛ la yök ke wëët en, ke ye piŋ, ee kë ye buŋ lueel. Ë buŋ riric ëtör. Ë buŋ le wɔɔk ka bï bɛ̈n. Ale wɔɔk ka bï bɛ̈n. Nhialic de pan nhial ë wɔ lɛ buŋ gɔc. Ë wɔ lɛ cäŋ ciɛk en piny nɔm. Ë cak piny nɔm ëdë, ku ka tɔ̈ piny nɔm ke ciɛk kek ëdë. Acï ke lɛ wɔɔk yen Nhialic. Ku ka yoku ke tïŋ ë ye köölë, ke ka cï ke ca. Tim ka yok ke tïŋ, ku läi ka yoku ke tïŋ, ku kɔc a yok ke tïŋ. Kɔc aa ye kakë. Yïn ku ɣɛn na ye kɔc tïŋ, ke ka ye kakë Nhialic. Luel Nhialic, kë tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n, aluel ke këdiä. So kë ye tïŋ ëbɛ̈n piny nɔm ëtënë këde, agut cï kë ye tïŋ pan nhial ë këde. O, ke yen acï jäl bɛ lɛ̈k wɔɔk yadä, ë piɔ̈u dhiau arëët, Nhialic pan nhial. Ë piɔ̈u dhiau arëët të cieŋ, cieŋ mɛnh raan cieŋ en piny nɔm. Mɛnh raan acath rɛɛc yic. Run juëc ku run juëc arëët. Ku ɣɔn cïn piɔ̈u kɔn riääk mɛnh raan guɔ̈u, go aboor go bɛ̈i. Aboor go bɛ̈n bï ku nɛn raan ëbɛ̈n, aye kɔc ke bɛ̈r ke dɔ̈ŋ. Ku lueel ëlä, cie piɔ̈u gɔ̈k arëët, Nhialic de pan nhial. Lueel cie piɔ̈u gɔ̈k arëët, në kë cïn mɛnh raan ca. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, acuk kɔɔr buk ya part ke kɔc cïn Nhialic ke piɔ̈u gɔ̈k. Acan man yen ë wɔ yen fursa man. Yïn ku ɣɛn buk wɔ nhïïm dhuɔ̈k. Buk wɔ nhïïm dhuɔ̈k en, ku buk cath ë löŋde yic. Yen ke kë cïn wɔ tuɔ̈c wän töŋ de Yecu Kërtho, ku buk wɔ bï lɛ̈k piɔ̈nde, ku buk wɔ bï lɛ̈k cieŋ ben wɔ cieŋ. Ku jɔ lueel raan Yecu Kërtho gam, raanë abï naŋ pïïr athɛɛr. Yen ke kanitha ye köölë, ku kek aa ke wël ke kek aa ler ke bï. Ka ye lueel raan bï bɛ̈n ënɔŋ ɣɛn abï bï cieŋ kenë ɣɛn. Abï bï cieŋ kenë ɣɛn ë pïïr athɛɛr. Ku Yecu Kërtho abï la bɛ̈n, ku ka buk piŋ ë buŋ yic. Ku yen ke kë yen aa muhim. Aye lueel bï la bɛ̈n, ku ka bï piny nɔm abï bï kuum. Ku ka buk tïŋ ë ye köölë, ku ka nɔŋ dhaman cän wëët ë yen wäär. Ku na cï Nhialic de pan nhial cï lueel ke kaka abï rɔt looi, ke ka bï rɔt looi. Cï man yïn ka cï ke ca tïŋ, yen ke cɔɔk, ë ke ka bï bɛ̈n ka. Ë cök dït ëtök, ë yen ke rɔt lɛ̈k wɔ, ë Nhialic, ë rɔt lɛ̈k wɔ ye ŋa. Acan wɔɔk mɛnh raan wäär, akën Nhialic bɛ̈n ënɔŋ raan, ke raan acï Nhialic acï nyic, anɔŋ ke kɔc cool nyïn. Ku na cï raan cï jäl bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ke kek aka ye ke jäl piŋ. Ayen Nhialic de pan nhial ajam ku lueel ëlä, ɣɛn, an ke Alpha ku an ke Omega, ë cök dït ëtök. Alueel ëlä, an ke tueŋ ku ya cän, cïn Nhialic tɔ̈ acök. Ee Bɛ̈ny de Malek, ku yen Man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. Ë rɔt lueel arëët, acï lueel yen man ë cath ë kɛm ke many camadan ke dhorou, man jiɛɛm en kënë kanitha. Ku amuk kuɛl ke dhorou në yecin man ke ye malaikai. Cï lɛ̈k wɔɔk yen ke cak riëëc ëbɛ̈n, acïn raan cie cin ja. Ɣɔn cie Nhialic piny nɔm, acïn ke tɔ̈. Ee yen ë tök, Nhialic de paan nhial yen ke tɔ̈. Ayoku piŋ të yen wɔ lɔ̈ŋ, ka yoku lueel Bɛ̈ny de bäny, Meleŋ de melek, Bɛ̈ny de Thabath. Aŋicku bɛ̈n, ku bɛ̈ny yöŋö? Bɛ̈ny ee riɛɛr, ee raan tɔ̈ position riɛɛric. Raan tɔ̈ position kɔc nhïïm. Ku ke lööŋ aye ke gɔ̈t. Ku ke lööŋ ka ye kɔɔr ben kɔc ke cath thïn. Acan ke lööŋ ka ai piath nɔŋ yïn ku ɣɛn. Ku cï man Nhialic de paan nhial, ke lööŋ ye ke lɛ̈k wɔɔk, ee ke cien wɔ wïïk. Ku yen Nhialic de paan nhial atɔ̈ ke la car, ku atɔ̈ ke la jik. Acïn kërɛɛc tɔ̈ ye guɔ̈p, ku acïn acuɔl tɔ̈ ye guɔ̈p. Ayen ee bɛ̈ny. Bäny ayoku lueel tënë manë bänydɛn ë Jiëŋ ku bänydɛn ë këriëëc ëbɛ̈n, ayoku lueel thaa thok ëbɛ̈n, abɛ̈ny, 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 abɛ̈ny. Ku ke kɔɔr bï nyic bɛ̈ny yeŋö? What does it mean? Can ba ya bɛ̈ny. Ku na kuc en wɛ̈t ë bäny, yen ke kɔc la nɔ̈k. Ke kɔc la cie luɔi cie looi. So, acuk piŋ ya. Na jɔlku la bɛ̈n ë cök rou, cök dït rou, ku cök dït diäk, ke kanitha ka wëët. Yen Nhialic de paan nhial, Yecu Kërtho. Ale kanitha, ku kanitha wëët ëmënë. Alueel ë kɔc lë ka cï ke tïŋ, ke ke ye kärac, ku lueel ë wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th. Ë kɔc lë ë kärac acï ke tïŋ, ku lueel ë la jälkë thïn. Awëët yïn ku ɣɛn. Acïn raan dui ëmënë. But ëmënë alueel ë la wël ë piɔ̈u. So ë thaa ben wɔ wapiɔ̈ɔ̈th wël kënë, yïn ku ɣɛn. Anɔŋ kärɛc ciɛth wɔ ke thïn, ke ka ye lueel wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th. Ku acï Bible acï lueel na wël raan ë piɔ̈u wëi tëde rɛɛcden cï looi, ku ye ke piɛth looi, ke tiëpde luɔ̈k bï pïïr. Ayen ke thaa tɔ̈ wɔ thïn ëmënë. Ku church acï wëët apiɛth. Cï man yen kɔc kɔ̈k wëët adun kënë looi, ku ye kënë looi, ku dun kënë looi, kënë arac, ku kënë apiɛth. Yen ke të cien Yecu Kërtho, ku ka cï lɛ̈k wɔɔk, na ye raan cath apiɛth, ku raan kuany cath ë dhëlde yic, ke raan abï reward, raan abï yiën ariɔp. So ariɔp atɔ̈ wut ke Bɛ̈nydït, dun ariɔmdu, dun nɔŋ kë cä jɔt en. Ariɔmdu muk apiɛth, ku akëdu piny apiɛth. Ariɔmdu ku ka bï Nhialic de paan nhial abï la yiën. Ke kɔc ku ke jam ya dɛ ye luel, kɔc abï la kum kën yen, raan bï gum ëmënë abï la kum kën yen. Ku ka cï jäl lɛ̈k wɔɔk ya dɛ luel, na ye raan cie piɔ̈u wël, ke ë ka cïn kë bï jäl bɛ looi, ken ke puɔ̈k kënë. Ë puɔ̈k de rou, ku ke thon de rou, ku ka cïn të dɛ le ben Nhialic, ben yïn bɛ kuɔny thïn. Kony yen ke kë tɔ̈ ye thaa tɔ̈ wɔ thïn ëmënë. Ajɔku la bɛ̈n kërë ŋuan, chapter 4, ke chapter dït 4, ë thööc, yen ka cï Jɔn ë cï tïŋ. Nhialic atɔ̈ thööc nɔm, ku ke kakë, le ke wɔɔk aluel ke ke cï nyuc ë thönyde nɔm. Ku na cï bɛ̈ny cï nyuc ë thönyde nɔm, ke cï gɔ̈t ku ke cï thaany ëbɛ̈n, ë rɔt dhiɛl tëde. Aye carry out ku ke rɔt looi. Ku thönyde acuk piŋ, ka ke cie yuɛl piny, röör dïïr ke 24, ku läi dïïr ke ŋuan, ku thööc acï Jɔn acï lɛ̈k wɔ tïŋ cïn tïŋ. Ku Nhialic de pan nhial anyuc ë thönyde nɔm, ku ka ye door ë ka ke pan nhial. Ku ka buk jäl bɛ tïŋ man ë na jäl ku bɛ̈n ë chapter 5. Chapter 5 abuk piŋ alë man adë Yen man cï nyuc thöny nɔm amuk kitap ye cin, ë cin cuëcde. Ku kitam ë kitam muhim arëët, anɔŋ kë tɔ̈ thïn. Ku kë tɔ̈ thïn akɔɔr bï nyic, akɔɔr bï nyuɔ̈th thïn ku ɣɛn. Ku ka kɔɔr raan bï lieu thok. Ka buk piŋ alä, ye yiŋ acï ke thiic, paan nhial ë thiic, ka tiɔm nɔm ë thiic, ku paan atïp kɔc ë thiic. Raan bï kitam, raan piɛth bï kitam bï lieu. Ku ka buk tïŋ alë piath yeŋö. Ku ka buk tïŋ yeŋö tɔ̈ kitapic ku yeŋö yen a muhim. Ku ka buk dhiac ke piŋku alä. Man adë ke ke cïn raan piɛth cï bï yök. Aya lueel ke raan, but wa wut ke Bɛ̈nydït ë thoŋda, thoŋda yen ke kɔc duɔ̈n nuan, këriëëc ëbɛ̈n ayeku cɔɔl raan. Ka tɔ̈ paan nhial acie kɔc, ai malaikai. Ku ka tɔ̈ paan atïp kɔc acie kɔc, ai tïp. Aye wɔk ka tɔ̈ tiɔm nɔm wɔk ai kɔc. Lakin acan thoŋda wɔ jäl nuan ku këriëëc ëbɛ̈n ayeku mar nɔm, ë ka buk lööm wia. Abuk tïŋ man adë, ë ka cïn kë cï bï yök. Ku abuk tïŋ Jɔn ë bï dhiau arëët. Acan kë cïn en kë cï yök, raan cï yök, acan bï kitam bï lieu yic. Ku abuk tïŋ man adë ke Jɔn ë dhiënden, ë bï ŋadë, acïn raan töŋ röördït, Jɔn acï bï yɔ̈ɔ̈k luel yeŋö yïn dhiau. Ku ka buk tïŋ alë man adë ke nyɔk, abï yen ke bï yök ke piɛth. Acï jäl bï luel yeŋö yïn dhiau, ye ku cuëër ŋadï ke, cuëër Juda atɔ̈. Ŋadï, mei de David atɔ̈. Yen ë ke piɛth, yen ë worthy, aye thoŋ Liŋgelith ë cɔl worthy, ku ka nɔŋ të thiin bän ë jäl bɛ juɛɛr thïn alë. Ke yen ajël, ku abuk piŋ alë ya de man adë ke Jɔn ë liec, go nyɔk, go tïŋ ke kääc ë kaam ë thööc, kënë röördït, ku jɔl a läidït ke ŋuan. Ku acï tïŋ kë cït kë cï tem röl. O, ke yen ë nyɔk, aluel ke bï bɛ̈n, ku lööm kitap. Abuk piŋ man adë ke kitap acï bï lööm në yen man cï nyuc ë cin cuëc de yen man cï nyuc në thöny nɔm. Ca piŋ, aye Jɔn aye lueel yen man cï nyuc ë thöny nɔm. Yen man cï nyuc ë thöny nɔm. Ka buk tïŋ man adë ke paan nhial, malaikai, ku röördït wën ke 24, ku läidït, ku malaika cï ke kueen, ke cï ke lëu kuɛ̈n, ka kënë ya ke piŋ abian abur, bian abur, ku bian abur, në bian abur. Acie ka lëu kenë kuɛ̈n. Ë të wën cïn nyɔk kitap lööm, në ke cïn ke dit bï ker. A nyɔk ka cï bï piööny, ku ke cï lueel, abuk piŋ alä. Ku ka cie ke ke pɛ̈i ke cï nyɔk piööny. Ku acie ke ke pɛ̈i ke cï Nhialic piööny yen man tɔ̈ thöny nɔm. Luel a këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ paan nhial, ku këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ paan piny, agut cï ka tɔ̈ wärei, agut cï ka tɔ̈ paan atïp kɔc. Abï piööny, këriëëc ëbɛ̈n ë bï piööny ë ye thaa. So wa wut ke Bɛ̈nydït, ë kënë yen ke summary. Yen ke summary ë ke loi rɔt, ë ke lueel ë cökë. Ë ke lueel yen cökë. So, yen ke summary. Na jɔlku la bɛ̈n, ë ka cuk piŋ në man adë, ke ka nɔŋ kitap. Kitam cï nueet adök na dhorou. Ë nueet adök, ku kitam aluel ka nɔŋ kë cï gɔ̈t lɔŋ thïn, ku ë gɔ̈t lɔŋ bï. Ë cï dol ala, ku jɔ nueet. Anueet adök ke dhorou. Ku kitam anɔŋ kë tɔ̈ thïn. Ku kënë akɔɔr bï lɛ̈k yïn, ku akɔɔr bï lɛ̈k a. Ku ka cie raan ë bac yen bï liu, ë raan ë worthy, ë raan piɛth. Ku yeŋö ya worthy ë thoŋ Lëŋgëlith, aca bï ya tïŋ wäär, cï thoŋ Jiëŋ acï tom lueel ëtënë. But anɔŋ kë thiin ba juak thïn. Worthy, lömku wulë, löm mana luel, ke nɔŋ kɔc ke rou akat. Kɔc ke rou akat akɔɔr bï ya governor. Ke kɔc ke ke rou, raan tök ke jam ku luel lɛ ɣɛn, an cï kɔn ya mɛɛr. Ku ɣɛn, an cï ɣɔn yan mɛɛr, an cï cär aca ke looi, an cï pan akëm aca ke looi, an cï thukul aca ke liu, ku mïth aa ke piööc, ku ka cïn miëth dak kɔc, ku ke ye kɔc kony. Mïth aa ke ke bɛ̈i, ku pïu aa ke looi, mawasir aa ke looi. So wen a kuany ke ɣɛn kan ye governor, kan bï ka juëc kɔ̈k ka dïr wär ke ka ka ba ke bɛ la looi. Ku raan dɛ̈ a jam, raan dɛ̈ acïn kë cï looi, but ye lueel na kuany ke ɣɛn kan bï la luui. Na jël a yïn ku jël thiëc, aye ŋa ye worthy, ye ŋa piɛth bï ye thöny ë lööm? Ë ka lueel raan ëbɛ̈n, ë ke yen ë mɛɛr. Can yen ke kaken cï ke lueel ke, acï ke looi, ku ka cuk ke tïŋ. Yen ke ke të bän ë juɛɛr thïn. Raan kɔɔr be kitam ë lieu, ë raan worthy, ë raan piɛth, raan nɔŋ kë cï looi. Ke yen ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic de paan nhial, aye thoŋ Lëŋgëlith aluel ke just God. Acïn kë ye looi, kë ben raan dɛ̈ bï luɔi Solomon liu. Bï lueel ku lueel ëlë ka cï bï ŋɛk yɔŋ ku acï ŋɛk bï looi lë aliu kënë yen. Go paan nhial go thiëc. Na nɔŋ raanduɔ̈n tɔ̈, kë bɔ̈, bï kitam bï liu. Go cïn raan. Ku cï man ë can ë lueel raanë, aa malaikai, kek aa cieŋ paan nhial, cïn kë cï yök. Aber kɔc bɛ̈n ë tiɔm nɔm, kë tiɔm nɔm ber thiëc. Go cïn tiɔp, go cïn raan bï. Go ka tɔ̈ pan atiip kɔc. Pan atiip kɔc, aa ka cï ke mai, aa tiip cï ke mai, aa kën ke guɔ cuar mɛɛc, but aa tiip cï ke mai. So, go cïn kë bï raan bï kë. Në ŋö? Acïn raan worthy. Ee Yecu Kritho. Ku wa wut ke Bɛ̈nydït ke picture kaar ba looi tënë, acan ë piath, na nɔŋ të ben wɔ ye nyiɛc thïn ke loi rɔt. Acan ë yen, Nhialic de paan nhial, acuk piŋ ɣɔn man adë ke Adam kenë Kawa, or let's say Adam. Acï Adam acï yiɛ̈n bäny ë piny nɔm. Cï lueel yïn Adam, piny nɔm, ë yïn ka be muk. Muk läi, acï tääu ë bäny nɔm, bï läi, ë läi nhïïm, ku diɛɛr nhïïm, ku ŋö këriëëc ëbɛ̈n. So, ë cï mɛnh raan, acï yiɛ̈n power ë piny nɔm. So, ku piny anyicku ë këden Nhialic, but ë mɛnh raan acï yiɛ̈n power, cï yiɛ̈n riɛɛr. Ku mɛnh raan, go Adam go ŋö bï looi, go bɛ̈n riɛɛrden, go bɛ̈n bï ku yïn jɔk. Jäl jɔk, yen ke kum cïn jɔk, cïn piny nɔm jäl kum. Ku jäl mɛnh raan, jäl bɛ̈n kë ya luaak. Mɛnh raan ëmënë, acï rɛɛc, acï luaak. Ku ke ë määth, ku ke ë ta cïn kɔc bɛ̈n, ku tɔ̈ kɔc kenë jɔŋrac. So jɔŋrac ë piny nɔm acï jɔr. Ku ka looi yen këden kɔɔr bï looi thïn. Ku yen ke ta tɔ̈ wɔ tënë manë, ke wɔ nɔŋ rɛɛc ëbɛ̈n, në kueny ë kuɛny wɔ jɔk cök, ku në ta ë tɔ̈ jɔk ke ye ë wɔ nhïïm tueŋ. Yen ka cïn Yecu Kritho, Yecu Kritho akɔɔr bï pinynhom akɔɔr bï dhuk. Pinynhom akɔɔr bï dhuk nhom. But yen kë ɣɔn cï yen Adam. But akɔɔr bï dhuk nhom. So ka cï ke kɔn looi, ë mɛnh raan, yen ka cï kɔn ɣɔɔc, cï kɔn ɣɔɔc riɛmde. Ku acuk piŋ në mɛnh raan acï ɣɔɔc kuat ëbɛ̈n, ku thok ëbɛ̈n, ku juöör ëbɛ̈n, ëbɛ̈n cï raan kën ɣɔɔc. Mɛnh raan acï ɣɔɔc riɛmde. Acï bɛ̈i bei rɛɛc yic. Ee raan bï jɔ rɛɛc, ku bï kɔc jɔ nuan ë cänh rɛɛc yic, yen ka bï döŋ. But yen ë mɛnh raan acï bɛ̈i bei rɛɛc yic. Ku ë bï bei kë ya mäl. Ɣɔn bï yen pinynhom tënë, Yecu Kritho abɔ̈ kë ya mäl. Ku ka bɔ̈ kë ya luaak. Aɣɔn thou en yïn ku ɣɛn, ee riɛmden ben wɔ waar, ben wɔ bɛ̈i bei në rɛɛc yiic. Ee tök kënë. Ku pinynhom abï lööm riɛɛr, abï lööm riɛɛr ënɔŋ Catan. Ku yen ke yen e lueel, ku lueel ka bï bɛ̈n, bɛ̈n rou. Ku yen ke tɔŋ dïït, ku ka yen ke ye kitam kɔɔr bï jäl lueel man. Ë ka tɔ̈ ë kitam yic, abï jäl lɛ̈k wɔɔk lööm ben pinynhom lööm. Abï kitam ke kakä atɔ̈ kitam yic. So yeŋa yak jäl yök manë, ke be tɔŋ thɔ̈ɔ̈r, lëu be kitam liepic, ku bï ka tɔ̈ thïn bï ke lueel. Aba bɛ lueel ëlë yadä. Ɣɔn paan Israel. Ɣɔn cïn Nhialic de paan nhial cïn mïth ke Israel cïn ke la bɛ̈ɛ̈i bei piny de Egypt. Ku bï ku tɛ̈ɛ̈u ke panhom tɔ̈ ke thïn. Ɣɔn cïn ke bɛ̈i, go bɛ̈n ku tëëk ke panhom kuat, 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 kuat. Wat aake 12. Acï ke bï ya la, piny bï ya la tëëk kuat, kuat, kuat. Ee kuat tök yen ke cïn piny. Kuat ye cɔl Libai. Acan kek aake ka ke kɔc ke Nhialic. Aake Nhialic luɔ̈i, so aake cï ke tɛ̈ɛ̈u ë ɣɔ̈n ke yiic ëbɛ̈n. Ë kuɛɛt yiic ëbɛ̈n, can bï ka ke Nhialic ya la looi. Aake bäny ke ka ke Nhialic, ke Libai. Ku na cï piny tëë ya, ke piny ë bɛ la tëë, kuat ë bɛ la jam, ku lueel yïn ŋɛɛ panhom dukë. Yïn ŋɛɛ panhom dukë, yïn ŋɛɛ panhom dukë. So raan ëbɛ̈n ë nɔŋ nɔm panhomde. Ɣɔn cïn ke bɛ̈n, ë të ɣɔn cïn Nhialic lueel bï ke bɛ̈i thïn. Ŋɛɛ bï ya nɔm anaŋ panhomde. Ku panhomdun acïn raan lëu bï jɔr. Aca wëndu dhiëth, ke wëndu ke löm panhom. Aber wëndu la dhiëth, ke wën wëndu ke ber panhom löm. Atom tɔ̈ wäär ya paan Jiëŋ, but muku lömku paan Israel. Paan Israel ɣɔn, na cï raan, ca wëu ke raan de la dhen, nɔŋ këdun cï nuaan, ca ŋɛɛc bɛ̈ɛ̈i, ku ka cïn kë ciɛm mïthku, ku ca wëu ke raan de la dhen. Ku bär ku cï ke col. Ke raan cïn wëu ke dhen, abɔ̈ ku lööm yïn, ku mïthku, or tiŋdu, ku mïthku, ke ke ya luɛɛk. Ke ya luɛɛk ke. Acan ba ke wëu ke ba ke col. Ku na cï aa këdït ke löm pinydu. Pinydu aye lööm, but ë pinydu akën lööm ke ya dönyde. Aye lööm acan aye gɔ̈t. Man adë ke piny ë piny ŋɛɛ, ku ke piny ŋɛɛ, ku ke piny ŋɛɛ. Ku ke piny kuat ŋɛɛ, ŋɛɛ, ŋɛɛ. Ku dol waraga yic, ku thiik thok, ku tɔ̈u. Na lɔ wëu yöm ya, or lɔ wëndu le wëu yök, ka la bɛ̈n ku luel län kɔɔr pinydiɛ̈, piny a wä kaar. Ka leer ku löm kitam ɣɔn, ku liep thok, ku kueen yic, ku yïn pinyde. Ca tïŋ? So we pinyde acï redeem, acï ɣɔɔc back. Acï ɣɔɔc back. Yen ë ke ye tɔ̈. Akuɛn ke buŋ Ruth ya dek ayökä. Ruth cök dït ë 4. Ë ye piny ë ya kërë kuat, ku ka cï raan ye jɔr. Alëu bï raan jɔr temporary, acan ë cïn wën thök kenë yïn, or yïn kën wëu ke cool. Ba na lɔ këdu yöm ya, ke panɔmdun adhu yïn. Piny aya döny Nhialic. Piny nɔm ëtënë aya döny Nhialic. Ku ka bï këde abï lööm ë cï yiɛ̈n mɛnh raan. Ku mɛnh raan ë kuɔc bï cieŋ piny nɔm. Mɛnh raan ë kuɔc bï cieŋ ë piny nɔm. Ku ke cieŋ ë rɛɛcic. Ë tök kënë. Ë kë tamë, Yecu Kërtho, ë yen aluel ë yen ke piɛth bï ye kë tamë bï liëpic. Në ŋö acuk piŋ aluel ë nɔ̈k. Aluel yen në kë cïn ye nɔ̈k. Ku ɣɔɔc cïn ku ɣɛn. Ɣööc wɔɔk Nhialinyde. So we wɔ redeem, ë wɔ ɣɔɔc në riɛmde. Ku dhuk wɔ nhïïm. Ku cɔk wɔɔk ye bäny ke ka ke Nhialic. Ë wɔɔk cɔk ye bäny ke ka ke Nhialic. Cɔk tɛ̈ nuur tën tëdiɛn ë bɛ cuɔl arëët, nɔŋ ka ya kɔɔr ba tïŋ tën, aywa. Oh, thiath arëët. Okay. Ë yen, ë wɔɔk cɔk ye bäny ke ka ke Nhialic. Ku so yen acï ŋadï, röördït wën cï ŋadï gɔl piny. Nɔŋ röördït ke cï thööc acï gɔl piny. Ku jɔl a läi pïïr ke ŋuan, ë ke cï thööc gɔl piny. So të wën cïn Yecu Kërtho, luel ke lɔ, amal, luel ka tɔ̈. Ke cï Jɔn tïŋ, Jɔn acä mal acï tïŋ. Lakin malaika ku monydït, aŋadï acï tïŋ, aköör acï tïŋ. So Jɔn ë nyɔŋ amal cï tem röt acï tïŋ. Ku yeŋö yen anyɔŋ amal, en cï tïŋ. Acan yen, yen ke thou në yïn ku ɣɛn. Ku riɛmde, yen ka cïn wɔ waar, yen ka cïn wɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Yïn ku ɣɛn. Ana yïn ku ɣɛn, ana yo cu Nhialic gam, cï man cïn wɔ Nhialic gam, ke wɔ cï ke waak në riɛm de Yecu Kërtho. Wɔ cï ke waak në riɛm de amal. Ku wɔɔk wɔ tɔ̈ ke wɔ la car. Ku wɔɔk wɔ tɔ̈ ke wɔ la jek. Wɔ cï ke ɣɔɔc. Wɔ cï ke ɣɔɔc bɛk. And then, köör acï malaika acï tïŋ. Köör ë warrior, Yecu Kërtho, na le dhuk piny nɔm tënë, ke ka bï la bɛ̈n ke ye köör. Abï la bɛ̈n ke ye köör. Ku bɛ̈n ben bɛ̈n, abï bï thɔ̈ɔ̈r. Abï bï thɔ̈ɔ̈r kenë jɔk, ku gam piny nɔm abï lööm. Ku na cï piny nɔm lööm, ke ka luel ka bï kum ë biän abur, biän abur tök. Abï kum bï piny nɔm tënë, abï kum ë run biän abur tök. Ku dhaman ben kum, ku ke ka ke bɛ̈n atɔ̈ Bible yic, atɔ̈ ye Bible ben wɔ ke jam thïn ka. Kɔ̈k atɔ̈ ë cök tueŋ ke yiic. Ku dhaman ben kumë, jɔŋrac, luel ka bï deer, ku tɛ̈ɛ̈u abyss. Ku tɛ̈ɛ̈u abyss. So yen acï bï tɔ̈. Acï kɔc bï bɛ dhom. Ku ka lueel Nhialic, raan cie gam, yen ka bï la dhuk ë pinynhom kenë yen. Ku kɔc abï bɛ bï tɔ̈ tënë pinynhom. Ka bɛ bï tɔ̈ pinynhom tënë, kɔc abï cieŋ tënë pinynhom. So wa wut ke Bɛ̈nydït, na nɔŋ kë ye nhiaar ë pinynhom tënë, cïman yen ë nɔŋ din ya piŋ aluel adek miändu, ku ye yï nɔm ta ëkööl ë bɛ̈nde. Cam cundu, ku ye yï nɔm ta ëkööl ë bɛ̈nde. Looi kakun kɔɔr ba ke looi, ku ye yï nɔm ta. Tak wɔ nhïïm apiɛth. Ye pinynhom tënë, nɔŋ kë cuk tɔ̈ pinynhom tënë, lë bï wɔɔk cie ca piŋ wël ke Nhialic. Akɔɔr bï wɔ nhïïm ta. Acan pïïr pinynhom tënë ë pïïr temporary. Ë pïïr thiin koor. Acït man ë tiɛɛr na tëëk nhial, ke tiɛɛr ë tïŋ ke tëëk alɛk acï ber ba tïŋ. Ënë ke cɔɔk ke këriëëc ëbɛ̈n, ë bɛ̈n ë pinynhom tënë mɛnh raan especially. Ë bɛ̈n ke tëëk ya pinynhom. Ku aye lɛ̈k wɔɔk ka dun yï cök kɛn piny ë pinynhom. Na kan yï cök piny ë pinynhom, yïn mär. Ku yïn lɔ ë dhël rac yic. Ku dhɔ̈l rac acuk ke piŋ. Ë bu Nhialic de pan nhial, bu löŋ ke piŋ, ku bu bɛ̈n ënɔŋ en. Ku ke kɔckë, kɔc bï bɛ̈n yakë, aa kɔc bï bɛ̈n, ku ka bï bï cieŋ athɛɛr, ku athɛɛr wadä abï bï cieŋ kenë yen. Yecu Kërtho yen ke yöök, ke yen ye, ke yen piɛth, bï kë tam ë lieu thok. Në ŋö? Yen atɔ̈ kë cï tiam. Ku yen atɔ̈ kë cï thou. Ku wɛɛr wɔɔk në riɛmde. Abu dhuɔ̈k piny tënë. Abu dhuɔ̈k piny tënë, acan bu, Aluel, aku yïkë din jöt ket, yïkë jam, ye yïn ë käpiɛth në lööm de kitap, ku ba dök kuɛk wei, në kë cïn yï nɔ̈k, kënë tïŋ, në kë cïn yï nɔ̈k, ku ca kɔc ɣööc Nhialic në riɛmdu. Në kë cïn yï nɔ̈k, ku ca kɔc ɣööc Nhialic në riɛmdu. Yen ke piɛth en bï ya yen ë liep kitapic. Ë tök kënë. Ë dhïn ëbɛ̈n, ku thok ëbɛ̈n, ku juöör ëbɛ̈n, acï keek ɣɔɔc ya. Aluel ku ca ke looi ë ke ye ka ke cieŋ de Nhialic. Kënë dɛ̈t cï Nhialic, cï Yecu Kërtho cï looi tïŋ. Yecu Kërtho not only cï thou yïn ku ɣɛn, bï wɔk bɛ̈i bei në rɛɛcic, bï wɔ päl kärɛckuɔ në yen, but ë wɔk piööc, ë wɔ piööc ë dhëlde. Ku abï wɔ cɔl bäny ke käk Nhialic. Bu Nhialic bu ya luɔ̈i, bu ya mïth ke Nhialic. Lanu të cieŋ pinynhom tënë manë, pinynhom acï cieŋ aya. Pinynhom acieŋ rɛɛc. Ku pinynhom acïn ŋɛ ye roŋde. Pinynhom ade ŋɛ miände. Pinynhom alooi ŋɛ kärɛcken looi keek. Pinynhom aciɛth ŋɛ cänden ciɛth en thïn. Piny ajɔt kɔc, ku ka riɔ̈k kɔc. Anɔŋ kɔc bï kenhïïm dhuk, ku ka nɔŋ kɔc cï kenhïïm bï dhuk. Ku ke piath, yïn ku ɣɛn, bï wɔ nhïïm dhuk. Acan yen ë Nhialic de pan nhial, anɔŋ ka piɛth cï ke juiir tit wɔɔk. Ka tit wɔɔk, wɔ bï la cieŋ kenë yen, wɔ bï kuum kenë yen, wɔ bï dhiac ke wɔ cieŋ pinynhom kenë yen. Aa ka cï Nhialic de pan nhial acï ka lueel. So not only ba cieŋ ë ye thaak ba tɔ̈ pinynhom tënë manë, but yïn bï tɔ̈ pinynhom ya köl. Ku dun yï nɔm tëëu ë kakë kɔ̈k kɔ̈k. Ke kɔckë, na lek thou, tɛkde cï bï la rɔ̈m wën keek. Ke yeŋö dun yï rɔt nuan ë tɔŋ kënë keek ëmënë? Yeŋö dun yï rɔt nuan ba kaken kuany cök? Yeŋö du? Ë cɔk a mɛnhkui, there is a possibility na thuɔu mɛnhkui cï be tïŋ. So cïŋku apiɛth. Nhiaarku röth ëmënë. Acïn tëde ben wɔ röth bɛ yök bïn mɛnhkui bɛ la nhiaar thïn. Ku acïn tëde bïn wuur bɛ la nhiaar thïn. Ku acïn tëde bïn wänmuth bɛ la nhiaar thïn. Ëmënë, kɔɔr bï kɔc cieŋ apiɛth ëmën jiɛɛm wɔ tënë. Ye thaar. Aca na lɔ ŋɛɛ puɔ̈u kënë ŋɛɛ, tɛkde cï kɔc bï bɛ rɔ̈m. Ŋɛɛ lɔ roŋde ku ŋɛɛ lɔ roŋde. Raan dɛ bï lɔ many abë, raan dɛ bï lɔ pan nhial, raan dɛ bï lɔ many abë, raan dɛ bï lɔ pan nhial. So wek ka piɛth, buk cieŋ apiɛth ye thaar. Ku buk röth kony. Ku buk röth nhiaar. Ku buk piɔ̈n de Nhialic buk ya looi. Wɔ kënë mïth akäckuɔ, ku röörkuɔ, ku diäärkuɔ, ku kɔckuɔ, ku dhïnda. Buk ka piɛth buk ke ya looi. Ago na lɔ raan cï thou miäk, ku lɔ ŋɛɛ thou miäk, ke wɔ ber ba la rɔ̈m ëkööldä. Ku yen ke yen Nhialic de pan nhial. Aye kɔɔr ënɔŋ yïn, ku aye kɔɔr ënɔŋ ɛn. Dun raan de ca luɛth wei. Bï pɛ̈n thöny piɛthdu, ku bï pɛ̈n cieŋ piɛthdun bïn la cieŋ kënë Nhialic. Dun raan ë dun ca jɔt kënë nɔŋ yïn. Wɛl yï nɔm Nhialic, ku piëëri cieŋ ë cieŋ ye Nhialic kɔɔr ënɔŋ yïn. Nhialic de pan nhial, acuk piŋ, man adekë nyɔk, ee yen, yen ke worthy. Yen ke piɛth. Acan be kënë, be këtam bï lieu yic. Këtam wa wut ke Bɛ̈nydït anɔŋ ka juëc tɔ̈ thïn. Ku ka buk ke jäl a piŋ, cök dït ë dhetem. Yen ka ben këriëëc bï rɔt ja gɔl thïn. Ë këtam abï la lieu yic ë cök dït ë dhetem. But ëmanë, ee raan ë kɔɔr bï lieu, yen ke kɔɔr. Ku anyicku man adë, ka cïn raan dë, ye ŋa tɔ̈ piny nɔm tënë nɔŋ kë piɛth cï luɔ̈i mɛnh raan? Aliu. Acan bïn, you know, ba yen këriëëc, ba yen piɔ̈ndu, ku ba yen këriëëcdu, ba yöŋdu. Piɔ̈ndu yen ë Nhialic. Yen ë nɔmdu yen ë Nhialic. Yen ë guɔ̈pdu yen ë Nhialic. Yen ë ke Nhialic ke kaka. Acï mɛnh raan, acïn kë piɛth lui. Ee buk röt nhiaar, yen ke kë piɛth. But acïn kë piɛth dä, le bï mɛnh raan bï luɔ̈i yïn kë wär kë cï Yecu Kërtho looi. So wek wa wut ke Bɛ̈nydït, kë tɔ̈, Nhialic de pan nhial ë dor, të wën cïn kitab lööm, en ka cïn ke gäk, en ka cïn kak pan nhial, kak pan nhial abï duur arëët. Ku jɔl a kake tiɔm nɔm, ka tɔ̈ tiɔm nɔm, agut cï ka wɛ̈ri, ee kë yak piŋ wɛ̈ri thaa thok ëbɛ̈n, anɔŋ ka yeke lueel awɛ̈ɛ̈r yic, awɛ̈ɛ̈r yic thaa thok ëbɛ̈n. Akën Nhialic de pan.